الله أكبر، الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Гьанже къасисеб гьаб сордо бугоха, МигӀражалъул сордо, гьелда абула Исраалъул ва МигӀражалъул сордойин абунха. Исраалъул абураб жоялъул магӀна ккола Масжидул ХӀарамалдасан хирияв нилъер авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хадув Жабраил малаик витӀун Аллагьас цо лахӀзаталда жаниб Байтул Мукъаддасалда вачиналде абула Исраил абун. Гьанже МигӀражил абураб жо ккола гьеб Байтул Мукъаддасалдасан Аллагьас анкьалго зобалги тун, гӀаршалда тӀаде Сидратул Мунтагьаялде тӀадехун, живгун кӀалъазе, живги вихьизе гьоболлъухъ МухӀаммад авараг ахӀи, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьеле гьеб сордоги кӀодо гьабун, аварагги вокьун, данделъун руго нилъ къаси. Гьанже Аллагьас гьев аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул, баракатги шафагӀатги камун нилъ тогеги, гьанир данделъаралщиналги эбелалъ гьавураб къоялъ гӀадин мунагьазасаги рацӀцӀалъун гурони, гьаниса къватӀирги унгеги. Гьанже авараг Аллагьас халкъалде дин малъизе витӀилалде цеве, вахӀюги рещтӀиналде, гъов вукӀанаха гӀарабазда гьоркьов, гӀагарлъиялдаги гьоркьов, ханзабаздаги, ханзаби гурел, цогидал киналго лъалелщинал, лъалел-хъвалелщинал гӀадамазда гьоркьов бищун кӀудияб къадруялда вукӀана МухӀаммад авараг. Гьанже киназго кӀодоги гьавулаан, киназго къабулги гьавулаан. Гьесда цӀарги тун букӀана Амин абун, жинца мекъи, гьереси бицунарого букӀиналъ. Киданиги битӀараб гурони, лъиданиги рагӀичӀо гъос бицунеб авараглъи кьезегӀангоха. Жив гьоркьо-гьоркьов дове Аллагьгун, Аллагьасе бугеб хьулалъ, Аллагьасе бугеб рокьиялъ, ХӀираалъул нохъоде ун, Савруялъул нохъоде ун, Аллагьасе гӀибадаталда вукӀунев вукӀана авараг. ХӀираалъул нохъода кидаго живго жиндаго гӀибадаталда вукӀунаан, жеги вахӀю рещтӀиналде цеве. Гьанже аварагасе гьеб вахӀю рещтӀиналде къурайшиял рукӀана, къурайшиял абулел чагӀи кколаха аварагасул гӀагарлъиги гӀагарлъи гурелги, Маккаялъул куффаразде абула, абулеб буго гьаб темалда жаниб къурайшиял абун гьезде абулеб жо буго. Гьанже гьел къурайшиязухъ букӀана КагӀба-рукъ. Гьеб КагӀба-рукъалда жаниб гьобол къабул гьабиги, гьебмехалъ Замзам лъим бикьиги, гьебмехалъ къурбанал хъвейги, цоги мискин-факъирасе садакъа-хайрат гьабиги, гьеб кинабниги жо гьел къурайшияз тӀубалаан. Гьеб КагӀба-рукъалда жанир рукӀана гӀемерал гьез жодоцаго щивасул цӀарги тӀад чӀван гьабурал хъанчал. 360 гӀадинаб хъанч букӀун буго КагӀба-рукъалда жанир къедалда раралги, тӀохда тӀад лъуралги киналго цадахъ рикӀкӀун. Гьанже гьел хъанчалги рукӀана гьез жодоцаго, жодорго квералъ рикӀкӀун гьарурал ганчӀал яги цӀулал, гьел жалазда цебе къурбаналги хъун, гьезие гьаналги кьун, гьединаб динил абураб цӀарги гьелдалъун, гьединаб пишаялда рукӀана гьел гӀарабал. Цинги гьеб пишаялда ругеб мехалъ гьезул бетӀербахъи сундасаха букӀараб? Кинабго дуниялалъул ункъавго бокӀоналдасан гӀадамаз хъурал къурбанал рачӀунаан гьадал хъанчазе. Гьебмехалъ даран-базарги гьабизе доб бакӀалда гьадал хъанчазе гӀоло букӀана, хӀеж гьабизеги кигӀан гъоб цебесеб гъозул дин абураб жо бугонаниги, нилъер гьаб исламияб дин бачӀиналдеги доба хӀеж гьабизе гӀадамалги хьвадулаан. Гьеб кинабниги гъозул ризкъи тӀаде бачӀунеб бакӀ букӀана гьагъал хъанчазе гӀоло. Хъураб къурбанги гьезда цебе лъолаан гьез, цоги гьабулебщинаб пиша-гӀамалги, рачӀунел гӀадамаз тӀаде гъоркье гьабулеб даран-базарги гьел хъанчазе гӀоло букӀунаан гьезул. Гьанже авараглъун витӀидал, аварагас абуна, гьел хъанчалги, гьел жалги нужецаго гьарурал гьадинго себ рухӀ чӀаголъи, рухӀ гьечӀеб жал руго, гьел цӀоцӀул буго, ганчӀал руго, цӀулал руго. Гьебмехалъ гьел жалазе гӀибадатги бегьуларо. Гьедин абураб мехалъ, гъозде рогьо бараб гӀадинаб жо ккана. Мискинлъи, факъирлъи тӀаде бачӀиналда хӀинкъана гьанже гьав, жодорго тӀаде бачӀунеб чед абулаха нилъеца, капек тӀаде, капекалъе гӀоло рухӀ кьезеги хӀадурарал рукӀуна гӀадамал. Гьел хъанчал гьукъараб мехалъ гъозаса руссанани, гьазда кодобе бачӀунебщинаб гьагъа бечелъиги, даран-базарги, къурбаналги, хъолеб гьанги, кинабниги жо тӀагӀизехъин букӀана нахъасан. Гьелдеги ургъун, гьанже гьал хъанчал жалго танани, нижги бисинлъила, факъирлъила, гьанже гьеб жо бегьуларил абун, киналго данделъун, Маккаялъул хӀарамалъул ракьалда ругелщинал куффарал данделъизе данделъун, аварагасда дандечӀана. Гьебмехалъ гьел дандеги чӀун, гьанже гьез щибил абур аварагасде? Аварагасде абуна гьез: «Нуж дуца бицунеб жоги мекъи буго, дур мунги гӀадаллъун вуго, бетӀер сверун буго, чамги мекъа-бекъал, гъосда гьечӀел бугьтаналги тӀалъуна гъоз». Гьанже гьадаб аварагас бицунеб жоялда тӀадги рекъечӀого дандеги рахъун, гъоз байбихьана аварагасе кӀуди-кӀудиял бугьтанал лъезе, заралал гьаризе, хӀинкъаби кьезе, чӀвалин хӀинкъизавизе, гьебмехалъ вухана, кьабуна, жиндирго инсул вац вугана Абу Лагьабил абун, гъос вихьанщинахъе абулаан гъоса: «Анта каззабил», абун, мун гьерсихъан вугила, ахӀулаан къаси-къад чӀечӀого. Гьебмехалъ гьесулго вас вугана ГӀутбатил абун, Абу Лагьабил вас. Гьев вукӀана аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалламасул, дурц, яс ячарав чи. Гьес аварагасул ясги нахъе йитӀун, рогьобги бан нахъеги йитӀун, аварагасда бадиб туйзе вачӀана гъов. Гьурмадеги тун, мун каззаб, мун гьерсихъанила абун ана гъов ясги нахъе йичан. Гьанже гьев Абу Лагьабил чӀужу авараг хьвадулебщинаб бакӀалда нухаги чӀун, мусор, гьебмехалъ гъиз, чороклъи кинабго гьев хьвадулеб нух балагьун, нухде бан, заз хъарахъ бан, авараг хьвадулебщин нухалъе гьесул хӀатӀазда къазе зазал хъарахъ нухде бан, гьагъаб зарал, гьагъаб кӀудияб инжилъи гьабулаан Абу Лагьабил чӀужуялъ. Щибниги жодое гьабулеб жуги гьечӀоха, цохӀо Аллагьасул, Аллагь цо гьавиялде ахӀунил абун. Гьединго Абу МугӀитӀил абулев чи вукӀана, гьесги авараг гӀодовги лъун, габуралда хӀетӀеги чӀун мерхьана. Абу Жагьалица абулаан, гьес: «يأخذ حجرا كبيرا ليرضح به رأسه», кӀудияб кьуро гамачӀги кодоб борхун, гъо гӀодов чӀараб бакӀалде тӀохьдеги вахун, аварагасе тӀаде бичана гъос. КӀудияб гамачӀ бичалеб букӀана, Аллагьас гъосул квералги къан хутӀун, речӀизе гьукъун гуроани, кӀудияб кьуро речӀун чӀвазехъин вукӀана. Кверал рекӀун хутӀана кьуралда. Валид ибну Мугъиратил абурав чи вукӀана. Гьес абулеб букӀана: «Мун вугила гьаб дуниялда тӀаса бищараб бищун кутакаб сихӀруялъул бетӀергьан вугила, дуца бицунеб гьеб Къуръанги бугила сихӀруил», абулаан гъос. Гьеб жо букӀана гьезул ханзабаз гьабулеб заралха. Гьанже гьезул гӀолохъабазги махсараде кколаан гьев, вихьараб мехалъ бер къинкӀун, квер къан, гьебмехалъ инжитал махсараби гьарун, махсараде ккун, гьединал инжитлъалаби гьарулаан аварагасе. Гьебмехалъ рачӀарал хӀажизабаз, хӀеж гьабизел рачӀарал долго хъанчазе къурбанал хъолел хӀажизабаз вихьараб мехалъ валагьизе валагьун, бадиб ракь речӀчӀун инжит гьавулаан авараг. ТӀолгояз данделъун, гьанже гьагъабгощинаб зарал гьабулеб буго аварагасе. Гьагъаб кигӀан гӀемераб жо гьабунаниги, гъов къуркьичӀо, нахъе къачӀо, гъос тӀаде цой гьабуна, бицунеб, ахӀулеб, Аллагьасул аятал дагӀват гьабулев нахъаса къотӀичӀо. Цинги гьез хӀукму гьабуна тӀолгояз данделъун, гьанже аварагасеги гьесул гьесда нахърилълъаралщиназеги тӀаде квенги лъимги къотӀизабизе, къватӀир гьел риччангутӀизеги, даран-базаралде риччангутӀизеги. Щай? Щайгурелъул, нижехъе кье авараг чӀвазе, МухӀаммад кье нижехъе чӀвазе, гурони ракъуца хва нужги. Гьедин абун, аварагасул тӀубараб тухумго ракъуца хвезарун вуго. Гьеб гӀакъубаялда, гьеб къварилъиялда кигӀан цӀакъ вугониги, аварагас гьезда данде щибниги калима абичӀо, квешаб рагӀи бицинчӀо, данде зар борхичӀо, кӀоларо гуро вукӀарав, киназдасагоги къуватавлъун вукӀана авараг. Гьесие бокьун бугарани киналго цадахъ гъуризеги кӀолаан. Аллагьас, щайгурелъул Аллагьас рещтӀунеб букӀана гъосде аят. بسم الله الرحمن الرحيم. فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل. Дуца сабру гьабе, авараг, дуда цере рукӀарал, жодода къоги бихьарал, улул гӀазмилъун тӀаса рищарал аварагзабаз гьабураб гӀадин сабру гьабе дуцаги. Гьедин сабру гьабеян Аллагьасул аят рещтӀун букӀиналъ чӀун вукӀана гъо сабру гьабун. Хадуги абулеб буго Аллагьас гъосде, بسم الله الرحمن الرحيم, ولقد كذبت رسل من قبلك, дуда цере рукӀарал дол аварагзабиги гьаруна гьединго гьереси. فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا. Цинги гьел гьереси гьавиялда тӀад гьезги сабру гьабуна. وأوذوا, гьезиеги гьабуна гьединго зарал. حتى أتاهم نصرنا, дидасан, абулеб буго Аллагьас, гьезие кумек щвезегӀан. Гьезие дица кумек гьабизегӀан, гьебго жо гьезги хӀехьана, дуцаги хӀехье, сабру гьабе. Гьединан Аллагьасул амру букӀана аварагасе. Гьедин فصبر رسول الله, Аллагьасул Расулас сабру гьабуна. Гьебгощинаб къварилъи жиндие гьабуниги, гьесул ният, гӀазимат, къасд кигӀан дагьабниги къатӀраялъниги загӀиплъичӀо. Гьабизе ракӀалда букӀараб дагӀватги цохӀониги гьоркьоб течӀо. Гьабулеб бугониги дагӀват, гъоб цо дагьаб жониги гъоз гъоб зарал гьабулеб бугелъул абун нахъе къанчӀечӀого, гъол данде гьарун, гӀагарлъи данде ахӀун, собрание гьабун, цо бакӀалде данделъараб бакӀалде тӀаде ун, кинги Аллагьас рещтӀаралщинал аятал, кинавниги чиясул, щивасул, бихьиназул, цӀуязул, лъималазул батӀалъи гьечӀо, киназулго гӀундузда жаниб ахӀун тӀубазабуна гъос дагӀват. Цо лахӀзаталъаги нахъе къачӀо. Гьеб дагӀват гьес щвезабуна жинда тӀад къавухъе. ولم يغب عن الأعداء, тушбабаздасан авараг рикӀкӀалъичӀо, بل كلما بعدوا قرب منهم, гьел рикӀкӀалъанщинахъе гъол рукӀана гъосаса лъутахъулел, рагӀичӀого букӀине. Гъоз гъодин абун бицун гуро аварагас течӀеб мехалъ, гӀундузда жаниб квас-квас бугӀулаан гъоз, рагӀизе бокьичӀогоха. Гьеб мехалъги течӀо аварагас тӀаде аскӀове ун, гьале гьабги буго Аллагьасул аят: «АхӀула дица нуж Аллагь цо гьавиялде, те хъанчалги, дунги Аллагьасул нужеда дин малъизе витӀарав илчи чапар вуго, гьеб жо къабул гьабе, гьабичӀони нужее жужахӀалъул цӀа бугоян», – абулаан. Гьеб жо абичӀев чи щивниги лъечӀо. Гъоза каждиясда хасал аяталги рукӀана Аллагьас гьоркьоб рещтӀулел, щивас гьабураб заралалда данде ккун, щивасул гӀамалалда данде ккун Аллагьас рещтӀунан аят, гьел аяталги гьезда аскӀоги ун цӀалулаан аварагас, щибниги хӀинкъичӀого къачӀого, кигӀан гьагъабщинаб кӀудияб зарал гьабуниги. Гьеб жиндиего гьабураб зарал аварагасе хӀехьезе кӀудияб жо букӀичӀо гъоб. Гьанже гьагъабгощинаб къварилъи гьабуниги, тӀокӀа тӀасе вичӀичӀеб мехалъ байбихьана гьаз рекъел бахъизе аварагасулгун. РачӀана аскӀоре, дуе ханлъи бокьун батани, нижеца бищун кӀудияб ханлъи дуе кьела, МухӀаммад. Дуе руччаби рокьун ратани, руччабиги дуе кьела, бищун берцинал, бищун къадруял тӀадегӀанал руччабиги дуе кьела. Мун унтун ватанани, дуниял сверунги дуе сах мун гьавизе тохтурги валагьила. Дуе щиб къваригӀун батаниги, дуе къваригӀараб бокьараб жо кьела, цохӀо гьеб дагӀват те, МухӀаммадил абун гьаризе рачӀана гъол. Гьеб мехалъги аварагас щибил абура, гьесул гьезде бугеб жаваб букӀинчӀо цохӀого цо гьагъабго: Аллагь цо вуго, хъанчал нужер гьел жалазе гӀибадат гьаби бегьуларо, нуж гьедин хванани жужахӀалъул цӀадаре уна. Нуж дида нахърилълъа, Аллагьги нужедаса разилъила. Аллагьас рещтӀарабщинаб аят гьезда рагӀизабун гурони, тӀокӀаб хисичӀо, кьуричӀо, бугеб жиндирго пикруялдаса кьуричӀо авараг. Гьеб мехалъги гьединги жо ккечӀеб мехалъ, гьанже байбихьана гьаз жеги кутакаб тушманлъи рагӀизабизе. Гьанже байбихьана гьаз аварагасда сверухъ ругел асхӀабзабазе гӀакъуба кьезе. Аварагасда аскӀов вукӀунил абун, Абу-Бакар асхӀабасул гӀодовги лъун, мегежалъул расал бащдалдасаги цӀикӀкӀун тӀутӀун бетӀун букӀана гьесул. Гьумералъул рукьби рукӀанила гьесул цоцазда тӀаде рахун, гӀемер гьез гӀодов киналго тӀаде кӀван вухун кьабун. Рукьби рукӀанила цоцалъ къан, гьумералъул, Абу-Бакар асхӀабасул. Кинниги хисичӀого. Аллагь вахӀид, Аллагь цо вуго, МухӀаммад ритӀухъги гьавул, МухӀаммадги Аллагьасул илчи вугоил абураб рагӀиялдаса кьуричӀо. Билал асхӀаб, чӀегӀераб, бакъукь лъураб, ГамачӀги тӀад лъун, бухӀараб салул авлахъалда бакьулъ кӀудияб кьуруги тӀад бегизабун, сверун, гъоса сверун рекерахъизе, гъов махсарде кквезе лъималги тӀамун, чамалиго къояз гьагъадин тун вукӀана. ВачӀун Абу Бакар асхӀабас гӀарацги кьун вичун нахъе восизегӀан. Хвезе тун вукӀана салул авлахъалда тӀад кӀудияб кьуруги бегизабун. Гьединго Абу Зар абулев асхӀаб хӀарамалда жаниги вачун, лъавудаса инегӀан вухун, вигьараб мехалъ хадуги вухун, гьагъаб гӀакъубаялда рукӀана Абу Зар абулев асхӀаб. ГӀаммарилан вукӀана цоги аварагасул асхӀаб, гъосие цӀадудалъун кьуна гӀазаб. Махги багӀаризабун, гьеб чулаан гъосул тӀомалда куфруялъул рагӀаби абейилан абун ахӀдилаго тӀаде. Абулеб буго, зодор ругел малаикзаби рукӀанила гьеб къоялъ гьев ГӀаммарида гурхӀун гӀодулел, дугӀа гьабулел. Гьесулго эбел, гьез гӀавратал жани хучдул къазарун, куфруялда гьечӀила абун хвезегӀан хучдул къазарун гьедин хвезаюнила. Гьеле гьединаб гӀакъубаялда вукӀана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъехъе гьаб динул ислам щвезабулаго, цинги гьеб МигӀражалъул сордо, гьеб МигӀраж буго Аллагьас гьесие гьебгощинаб гӀакъуба ракьалда ругел гӀадамаз кьураб мехалъ, нужеца къабул гьавичӀо дир вокьулев МухӀаммад авараг. Дица гьале гьадин кӀодо гьавула гьевила абун, хадув Жабраил малаик витӀун, буракъалдаги рекӀизавун, вачана Байтул-Мукъаддасалде, рихьизаруна гӀаламаталги, киналго аварагзабиги данде гьарун, гьезда цебе жамагӀат гьабун какги бана, гьениса тӀаде зодовеги вачана. Гьев зодове унагоги, нилъеца гьанже хадур бугез бицин телаха, зодове унагоги гӀемерал гӀаламаталги рихьизаруна, къиямасеб къо чӀезегӀан рукӀине ругел гӀаламаталги рихьизаруна, жужахӀ тӀадалги рихьизаруна, алжан тӀадалги рихьизаруна, Аллагьасул кинабниги хӀалкӀолъиги бихьизабуна, Сидратул Мунтагьаялдаса тӀадеги ун, Аллагь жиндир гьаб дуниялалда нилъер гӀадинал беразда, жиндирго беразда Аллагьги вихьана, Аллагьгун кӀалъазеги кӀалъана, Аллагьасулги аварагасулги гьеб точкаялда, гьеб бакӀалда кӀалъалаго ккараб диалог буго нилъеца какилъ цӀалулеб аттахӀияту. Гьеб аттахӀиятуялъул магӀнаги нилъеца къокъ абун хадуб бицина, гьанже какиеги заман щолеб батила, какги ахӀун, цинги хадуб продолжить гьабилаха, как базе дагьаб кватӀилаха нилъеца. Гьанже Аллагьас гьев аварагасул баракат-шафагӀат камун нилъ тогеги, гьесул гьеб хӀакъалъулъги бихьун нилъехъе щвезабураб динул исламалъул кӀвар гьабизеги, гьелда нахърилълъинеги киназего тавфикъ Аллагьас гьабеги. Гьанже гӀинтӀаме, вацал, гӀишкъу нужер батани, нилъерго ХӀабибасул МигӀражалъул бицинин, МигӀражалъул хабарал цӀакъго гӀемераллъидал дагьаб къадар рехсезин баркаталъе рукӀине. Ражаб моцӀалъул 27-абилеб сордоялъ Аллагьас вахӀю гьабун Жибриласде абуна: «Гьидаяталъул байрахъ, гӀинаяталъул буракъ ва хилгӀатул къабули духъа кьунин», – бицана. Дир кӀодолъи дуда лъай, дие шукруги гьабе, дица дуе нигӀмат кьунин, гӀинтӀамеян малъана. 70000 малаикал цадахъгун МухӀаммадихъ мун аян, амруги жиндихъ щвана. Амру гьабун гьединго Микаил малаикасде: «أنزل مع 70000 ملك», – абуна, إلى باب حجرة رسول мазгьаб рехсон, гьесие жив ине кколеб бакӀал баян гьаруна. Гьединго Исрафилгун ГӀизраиласде ахӀун, а Жибрил, Микаилгун нужгийилан малъана, моцӀгин цӀвабзазул гвангъи цӀикӀкӀинабе абуна, бакъ щвараб къо киниги къасе сордо гвангъана. Гьеб мехалда Жибрилас Жаббарасде, ай Аллагьасде гьикъана, къиямасеб къо чӀезе мех щунищан абуна, Аллагьас жаваб гьабун гьесие баян кьуна, гьоболлъухъ ХӀабиб ахӀи бокьун бугин бицана. Цинги Жибрил малаик: «Я Рабби, дир БетӀергьан, гьеб балъголъиго щибан?» лъайзе бокьун кӀалъана. БетӀергьанас: «أسرار الملوك لا يقف عليك المملوك», – ян Жибрил чӀезе гьавуна. Мулуказул балъгоял асраразде гьоркьоре рагӀият лъугьунарин лъазе жинда гьавуна. Гьаб сордоги Жабраил Абу ТӀалибил ятим, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, тӀаде дица восулеб сордо бугин абуна. Дир балъгояб хазина хириял гьадиятал гьел сайигъат гьаризе вачейилан тӀадкъана. Къасе дир гьоболлъухъе гьев вачине щвеялъул рохел дуе бугилан далиллъун жив гьавуна. Гьанже БетӀергьанасул амруялда нахъвилълъун алжаналде Жабраил буракъ бачине ана, гьениб 40000 буракъ жинда батана, жидер хӀалалде рекъон рохелгун гьел рукӀана. Гьезда гьоркьоб батӀалъун лъин квен жинца рехун тун, рохел магӀиде бусун цо буракъги батана. Буракъалде аскӀов ун Жабраилас гьикъана, гьаб хӀалалъ гӀодизе дуй ккараб щибан цӀехана. Щибалъун нодоялда ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад расулуллагь хъванги гьезул букӀана. Гьеб Буракъ жаваб гьабун, Жибриласе кӀалъана, жиндие бугеб къварилъи, ургъел бокьун бицана. 40 000 сон бугин гьаб хӀалалда абуна, я МухӀаммад ахӀулеб гьаракь рагӀаралдасан. Гьесухъ ккараб гӀишкъуялъ щибаб жо кӀочон тана, алжаналъул рахӀатги дие гӀазаблъун сверана. ГӀаламалъул хирияв ХӀабибасухъ гӀашикъаб Буракъалде Жибрилас рохел загьир гьабуна, гьев дур гӀишкъу ккарасухъ къасе мун щвезе бугин, щибго кӀвар гьабугеян гьелъие хабар бицана. Цинги зубаржадалъул чӀолохъ жо гьелда бана, багӀараб якъуталъул кьилиги лъун къачӀана, кьолон хӀадур гьабураб Буракъги бачун Жибрил алжаналъуса вахъун Маккаялде рещтӀана. Расуласул кӀалтӀа чӀун нуцӀаялда кӀутӀана, тӀаде вахъаян абун адабалда кӀалъана: «Анта шамсул магӀариф, анта бадрул латӀаиф, анта фил къиямати малжау кулли хаиф». МагӀарифазул шамсу, латӀаифазул бадру, къиямасеб къояса хӀинкъарал кӀанцӀулеб бакӀ, къасе сордо дур бугин, давлаги къачӀан бугин, къадирас гьоболлъухъе мунги ахӀулев вугин. Анбия-русулазул макъамалги нахъа тун, къасе мун щвезе вугин хасаб даражаялде. Дуде гӀишкъу бергьараб алжаналъул Буракъгун Аллагьас мун вачине дунги витӀун дунги щун вугин. Щибизедай Жибраил дун ахӀулев вугоян, хӀинкъи-рохел жубараб суал ХӀабибас кьуна. «ليغفر لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر», абун данде жаваб гьабуна. Ай, дур гьарун арал, цере гьарун аралги, хадур гьаризе ругел мунагьал чуризе зайилан. Жибриласул жавабалъ ХӀабиб рази гьавичӀо. «هذا لي فما لعيالي», ян тӀадусан. Гьеб бугила дие бугеб жо, жин умматалъе щиб бугеб. «ولسوف يعطيك ربك فترضى», ян Жабраилас абуна, АхӀмадги разилъана. Ай, хадур дуе Аллагьас кьезе бугин, мунги разилъизе бугин абуна. Якъуталъул тӀасалъуб, жавгьаралъул гулгумалъ макьул салсабилги тӀун каки чуризабуна, нуралъул гӀамаматгин, сундусалъул хӀулатги ХӀабибасда ретӀизе Ризван малаик щвана. Алжаналъуса босун Ризваница бачӀараб нуранияб гӀамамат гӀажаибаб букӀана, гӀамаматалда тӀадги илагьияб къудраталъ ункъо хӀушмухъалдалъун хъвараб калам букӀана. ТӀоцебесеб хӀучалда МухӀаммад Расулуллагь, кӀиабилеб хӀучалда МухӀаммад Набиюллагь, лъабабилеб хӀучалда МухӀаммад ХӀабибуллагь, ункъабилеб хӀучалда МухӀаммад Халилуллагь. Гьеб тӀадегӀанлъиялъул таж ХӀабибасда лъезе 40 000 малаик Ризвангун цадахъ щвана, алжаналда жидерго тажалъул сахӀибасе даимго салат битӀи гьезул пиша букӀана. Гьедин салат битӀиян тӀолго гьел амлаказде ТӀадегӀанав Аллагьасул амру-буйрухъ букӀана. Амруялда нахърилълъун салат жинде битӀулев ТӀагьа вихьун амлакал мурадалдеги щвана. ХӀабибас каки чурун мустагӀмаллъун лъугьараб маъул салсабил босун Фирдавсалде битӀана. Фирдавсалде гьеб босун Ризван малаик ана, Аллагьасул рахъалъан гьедин буйрухъ букӀана. Гьеб лъим гьурмазда бахун масхӀу гьабеян абун, хӀурулгӀинзабаздеги Аллагьас буюрана. Аллагьасул буюрухъ хӀурулгӀиназ тӀубана, тӀолазго масхӀу гьабун гьурмазда лъим бахана. Лъим бахидал хӀуразул хӀусну-жамал, ай берцинлъи цӀикӀкӀана, нуралде тӀаде тӀураб нуралъул мисал ккана. Нилъедеги Аллагьас амру гьабун бугелъул, амруялда нахърилълъун битӀизин гьесде салат. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Даимаб абадияб салат-салам лъе, Аллагь, халкъалъулго хирияв дур ХӀабиб АхӀмадида. КӀалъазе рагӀи кьезе буго ХӀамзатил МухӀаммадил Ильясие. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, дагьабккун МигӀражалдасан гъоркьехъе байбихьила. МигӀраж Исраалдалъун байбихьана. Исра буго дагьабккун авараг, гӀалайгьиссалам, вегараб бусадаса, гӀалайгьиссалам, Жабраил малаикас вачун, Байтул-Макъдисалде вачана, гьенисан буракъалда рекӀинеги гьавун, зодове вахиналда МигӀражил абула. Гьеб кинабниги жо МигӀражалдеги вахун, гӀалайгьиссалату вассалам, гьенив Аллагьу ТагӀалагун кӀалъазеги кӀалъан, гьенисан гӀодове рещтӀине бусен цӀоролезегӀанасеб заман бачӀоха. Бусен хинлъилаго, гӀалайгьиссалату вассалам, авараг жиндирго вукӀараб бакӀалде тӀадвуссана. Гьенив нухда унаго, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасда рихьана гӀемерал батӀи-батӀиял хӀикматал, гьенир лъабго нухалда, гӀалайгьиссалату вассаламасда «Я МухӀаммадил» абун ахӀун чи рачӀана, рачӀарал зе щибго гьездехун внимание гьабичӀого, гӀалайгьиссалату вассалам цевехун Аллагьас ахӀараб балъуве гьоболлъухъе авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, цевехун ана. Гьел лъабалгоги хадуб цӀехараб мехалдалъ Жабраил малаикас абулеб буго, цоял гьал жугьутӀал, цоял насраниял, цояб дуниял букӀанилан. Гьеб лъабалдеги хун, гӀалайгьиссалату вассаламас внимание гьабичӀого гьездехун, гӀалайгьиссалату вассалам, вуссинчӀеб мехалдалъ вачӀун цо чияс, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасул надалда убач гьабунила. Гьелдалъун Жабраил малаикас бицанила дур уммат жугьутӀаллъунги, ягьудияллъун, я насранияллъун, я дуниялалде руссарал чагӀи лъугьинарил, гьезул ритӀарал гӀемерисел рукӀиналъе далиллъун гьеб букӀиналъеги, вачӀун надалда убач гьабуравги, исламияб дин бугил, гьеб диналъ дур надалда убачги гьабунил абун бицун буго. Гьедин эхеде вахун, Сидратул Мунтагьаялде щвараб мехалдалъ, гьенив Жабраил малаикас цевехун мун а, гьелдасан цебехун жиндие рес букӀунаро инейил абуна. Гьеб мехалдалъги мун цадахъ гьечӀого бищун вокьулев, бищун лъикӀав гьудул цадахъ гьечӀого цевехун кин иневил абун адабалда цоцазда кӀалъан, гьанже цевехун вилълъине къасд гьабуравго, Жабраил малаикасда бажаричӀолъиги гьев лъавудаса ун гьев тамахлъаравлъиги гӀалайгьиссалату вассаламасда бихьана, гьенисан цевехун ун Аллагьгун кӀалъазе гӀалайгьиссалату вассалам цевехун ана. Гьанже гьениб Къуръаналъул аят буго, Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Ма загъал басару ва ма тӀагъа» абун. Садакъаллагьул гӀазим. Гьеб аяталдалъун бицунеб буго, тӀоцебесеб иргаялда, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасда Аллагь якъинаб якъзаталда жиндирго черхалдалъун, бералдалъун вихьаравлъи. Гьелда буго цогиги батӀи-батӀиял чанго хӀикматал гьеб аяталда жанир. Гьеб аяталъ магӀна кьола, гӀалайгьиссалату вассалам, авараг жинда бихьизе гьабураб бакӀалдасан кварамихъехун, квегӀихъехун кивго вуссинчӀолъи, гьелъ жиндир рекӀел балагьиги цогидаб бакӀалде буссинчӀого Аллагьасде буссине гьабун, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас чӀезе гьабураблъиги. Гьеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас Аллагьасул цӀунараб адаб. Гьеб къагӀидаялъго буго батӀалъи гьечӀого, цогиги нилъер рухӀанияб къагӀидаялъ абунани, гӀалайгьиссалату вассалам, авараг дуниялияб щибниги жо ракӀалде щвечӀого цевехун ана, гьебго къагӀидаялъ ахираталъул нигӀматал алжан-жужахӀ кӀочон тун, гьелдехун вуссинчӀогоги, гӀалайгьиссалату вассалам, ана Аллагьасдехун цевехун. Жакъа пикру гьабураб мехалда гьеб аяталъул, гьелъул магӀна кколеб буго, гьелъул магӀна ккола, цо ханасухъе, кӀудияб къадру-къимат бугев чиясухъе гьоболлъухъ унеб мехалдалъ, гьесул рокъов щварабго гьевгун кӀалъалаго, кваранаб къеда щибдай бан буго, квегӀаб къеда щибдай бан буго, мокърукь кинаб къагӀидадай бугоин абун жаниб бугеб щибниги Аллагьасул махлукъат кинаб батананиги, гъов чиясул жиндирго милкалда бугеб жоялде нилъ гъов чиясда кӀалъалеб мехалъ кенан балагьуларел ратаниги, гьебго хӀалалда, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагги Аллагьасулгун адабги цӀунун, камилаб къагӀидаялъ Аллагьасухъе ана. Гьебго къагӀидаялъ батӀалъи гьечӀо жакъа, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас доб къоялъ Аллагьасул адаб кин цӀунун батананиги, гьебго къагӀидаялъ цӀунизе ккола нилъеца нилъер сверухъ бугебщинаб жоялъул адаб, тӀоцебесеб иргаялда диналъул адаб, кӀиабилеб къагӀидаялъ къартӀалъул, мадугьалихъ, цогидал киналниги бусурбабазул, кинабниги жиндир бугебщинаб боцӀиялъул, жиндирго нафсалъул къадру-къиматалъул. Гьединан цебе бачунаго, дагьаб ккун сверухъ бугебщинаб жоялда бачунаго, нилъ церехун дин камил гьабулаго ине ккола. Пикруялдалъун. Пикру гьечӀого гьеб кинабниги жо яги букӀине ккола тӀехьалдаса цӀалун, гьагъаб жоялъул магӀнаги босун бажарулеб пикру, яги гьеб букӀине ккола сверухъ ругелщиназ аскӀор ругез малъулеб хӀалалда. ТӀоцебесеб иргаялда гьелъул нилъеда адабги хӀурматги шаргӀалъул шаргӀияб къагӀидалъ малъулеб жо шаргӀиял загьирал тӀахьал руго, гьебго къагӀидаялъ батӀалъи гьечӀо жанисан кинабниги адабги цӀунизе кколеб Аллагьгунги авараггунги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кин рукӀине кколеяли нилъеда малъулеб жо тӀарикъатги буго. Гьеб кӀиябго жо нилъеца цадахъаб хӀалалда малъизе ккола. Цадахъаб хӀалалда цебе бачинеги ккола. Жакъасеб иргаялда балагьараб мехалдалъ, загьираб шаригӀаталда тӀад гӀадан хӀалтӀулеб мехалдалъ, гӀадамасда ракӀалде кколеб буго, жинца какги балеб буго, жинца кӀалги кколеб буго, жинца гьабураб гьадинаб гӀибадатги буго, гьагъаб гӀибадат жиндие гӀун бугойилан ккезехъин буго гӀадамасда. Гьеб мекъи, валлагьиги, мекъаб пикру буго. Мекъаб пикру буго. Бачине ккола цебехун, кинан унеб батананиги дагьа-дагьаб ккун, сон букӀаралдасан жакъасеб гьабулеб гӀибадат цӀикӀкӀунеб хӀалалъ. Гьеб гьедин цӀикӀкӀунеб хӀалалъ бачинчӀунани, гӀалайгьиссалату вассалам аварагас абун буго, сон букӀаралдасан жакъа къоялдехун жиндир диналъул иш цӀикӀкӀине гьабуларев чиясул гьагъаб кӀиабилеб къо нахӀсал къо бугилан. Жакъа шаригӀаталъул гьагъаб хӀалалда бачине кколеб гӀадинан, батӀалъи гьечӀо тӀарикъаталъулги гьагъабго къагӀидалъ бачине ккола. Жакъа 100 нухалъ астагъфируллагьги, салаватги, зикруги бачунеб батанани, метерисеб къоялде гьагъалдаги ругьунлъун, гӀадамас жиндиего дагьадаб ккун бачине ккола, жинцаго бачун, гьаниб жаниб букӀунеб хӀалалда адаб цӀунун, тӀоцебесеб иргаялда жинца цӀалулеб жоялъулги, кӀиабилеб иргаялда жиндие гьагъаб малъарав устарасул адабги цӀунун. Гьагъабго къагӀидалъ бачун, жакъасеб къоялъ чан чи ватилев нилъер гьаниб росулъ жанив чӀарав чиязул кигӀанасеб къадар, тӀарикъаталде арав чиязул 30-40 процентниги устарасухъеги ун, шазалияб вирд гьабулегӀаги чиги ватила, гьагъазда гьоркьосан нилъеца пикру гьабе, нилъер кигӀанасеб гьагъаб жо тӀарикъат букӀин, гьагъалъул адаб цӀунун, гьагъаб жоялъ щиб малъулеб бугела хадур лъугьарав чи щив вугищали. Гьагъалдалъун бичӀчӀула нилъеда жакъасеб къоялъ, масала, нилъеца хатмалде кинав чи вачӀунев ватананиги, гьагъав чи цо дагьабниги гьагъалъул адаб цӀунизе лъугьарав чи вуго. Гьагъалда релълъун, щибаб жоялъ жинди-жиндица малъун цебехун ун инчӀого бегьулареб хӀалалъ жиндирго пикру хӀалтӀизабизе ккола. Гьагъаб хатмиялде ин нилъер тӀарикъаталъул рузманил аму, рузманалде вачӀунар чи чанго вукӀунар, 80-90 процентниги гьанир росдал чагӀи рузманалде рачӀуна. РачӀунел гӀадин гьагъаб тӀарикъаталда ругел чагӀиги, гьагъабго процент гӀаги, гьагъабго хатмиялдеги рачӀун, гьагъалъул тӀарикъаталъул пикру гьабун, гьагъалда салаваталдеги хатмиялдегиги рачӀине ккела. Аллагьас нилъее тавфикъ гьабеги, Аллагьас малъараб къагӀидалъ динги гьабизе, гӀалайгьиссалату вассалам аварагасдасан бахъараб чӀахӀиял чагӀаздасан дагьадаб ккун рокьиги цӀикӀкӀине гьабун, гьезул адабги цӀунун хьвадизеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Разилъаги. Гъоб нилъеца бицунеб букӀанаха, асхӀабзабазе гъодин гӀакъуба кьунил куфаразил абун, мушрикиназ. Гьагъаб гӀакъубаялда асхӀабзаби ругел заманаялъ авараг гӀажизлъун вукӀана гъозие кумек гьабиялдасан. Гьанже гъол цӀунизеги гъоса бажарулеб букӀичӀо, цинги аварагас дандги бан решение гьабун буго гъол Эфиопиялде ритӀизе. Дова рагӀулин лъикӀав хан, щивниги чиясда зулмуги гьабуларев, бицараб жоги бичӀчӀулев лъикӀав хан рагӀулин Эфиопиялда, дуре айилан ритӀула аварагас цо чанго асхӀабзабиги хъизамалги. Гьанже жинцаго щиб гьабулев? Живгоги гъоза цадахъ унаро, гъо тӀурун лъутун унаро. Гьанже ас ав ургъизги ургъун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, авараг, жиндирго эбелалъул гӀагарлъи букӀун гъосул, доб аскӀобго бугеб росулъ ТӀаифалда. Дове ине ракӀалде ккола гьасда. ДозагӀаги къабул гьавиларуда дун, эбелалъул гӀагарлъи бугелъул, дозда гӀиги вичӀчӀиларудайилан абураб пикруги ракӀалде ккун, дове къокъуна. Цадахъ цо асхӀабги вукӀуна. Гьанже дове щварабго, дозда абиларищха, гьабги-гьабги буго, доздаги рагӀун букӀун батиларищха гъоб. Гьанже мун хӀакъавги битӀаравги вукӀун ватани, дурго дол къурайшияз дурго гӀагарлъиялъ къабул гьавизе вукӀана мунги абун, гӀемерал батӀи-батӀиял рогьралги ран, нахъе хъамун вуго гъозгъов. Гьанже нахъе айил абун течӀого, къабул гьабиларо, мунги мекъав вугин, нижеца гьеб жоги нижее данде кколарил абун течӀого, лъималги, гӀабдалзабиги, жодорго лагъзалги хадуги тӀамун, ганчӀалги речӀун, хъамун вуго авараг нахъе. Гьанже гъоз речӀарал ганчӀаз аварагасул тӀул букӀанила жаниса бихъизабун. Гьединго ракӀи букӀанила гьесул хвезабун, тӀасан рукьбиги рукӀанила реккун, хабала хъочӀалги рукӀанила реккун, мехалъ чвахулев гьурмадаса биги букӀанила. Гьанже гьагъаб къварилъиялда цадахъ асхӀабгун, гъов жинцаго цӀунел рукӀана гъов цадахъ асхӀабас, гьав живго цеве кӀанцӀун, кинниги гъовгощинав чи хадуве ккерун, ганчӀица чӀвалев вугеб мехалъ, хӀалица рочӀана гъовас нахъе. Цинги аварагас гьеб бакӀалда тӀолеб магӀуги буго осул бадисан. Гьанже щиб абулебгищали гӀенекке, гьагъабгощинаб къварилъи гьавулеб буго аварагасе мушрикиназ. Гьанже цо гъотӀода гъоркь рещтӀи, хӀалхьизе рещтӀизеги рещтӀун, гьанже гьагъаб бакӀалда аварагас Аллагьасде гьарулеб буго гьадинаб дугӀа. Гьанже жан гьечӀеб мехалъ кодоб букӀине кколеб буго. Гьанже гьадинаб Аллагьасехун хитӀаб буго аварагас гьабулеб. Я Аллагь, дица дуда гьарулеб буго, дуде ахӀулеб буго, дир гьечӀеб къуватги, дир загӀифлъиги, гьаб дагӀват гьабизе дир гьечӀеб гьунарги, дун гӀадамаз хӀалев гьечӀеб куцги, гьазие дун къабуллъулев гьечӀеб куцги, я АрхӀамар-РахӀимин, я АрхӀамар-РахӀимин, гурхӀа Аллагь. ЗагӀифал чагӀазул БетӀергьан вуго мун, дирги БетӀергьан вуго мун. Дуца дун лъиде тӀамун толев вугев, Аллагь? ДурегӀан ругездейищ яги аскӀор ругездейищ? Мун диде гӀагарда вугелъул, яги дир тушманасдейищ дуца дун тӀамун тун вугев? Тушманасда тӀад кверщелги духъ кодоб бугелъул, Аллагь. Гьанже кин батаниги, дие ургъел гьечӀо, БетӀергьан, дур ццин дида бахъун батичӀони. Дида гьечӀеб бажариялдасан гьелда тӀад дур дида бахъараб ццин батичӀунани, тӀокӀаб жоялъул дие ургъел гьечӀо, Аллагь. Кинниги гьаб балагь-къварилъиялда течӀого дун, дур сахлъи-саламалъиги, гьединго тӀадкъараб гьаб иш, пиша гӀатӀидго билълъанхъизеги дие цӀакъ бокьун буго, Аллагь. Гьеб билълъанхъизе дие билълъанхъизабизе гьунарги кье. Дур ццин дида бахъиналдасан дунги цӀуне, БетӀергьан. Гьедин гьарула дица дуда, я Аллагь, дур ццин бахъиналдаса дун цӀуне. Дур нуралдалъун кинабниги бецӀлъиги чӀегӀерлъиги, дуниялалъулги ахираталъулги ишги битӀула. Дур гьурмал нуралдалъун гьарула, Аллагь, ццин бахъиналдасан, жегиги гьарулеб буго аварагас, нахъеги лъабаб нухалъги, дур ццин бахъиналдасан цӀуне, Аллагь, дур ццин бахъи дие тӀаде биччаге, Аллагь. Дур ццин бахъун батичӀунани, гьаб дие гьал гӀадамаз гьабулеб жоялъул щибниги ургъел гьечӀо дие. Мун разилъизегӀан кинабниги жоялъул гӀайиб дица дидаго тӀаде босула, Аллагь. Мун дида тӀаса лъугьа, дудалъун гурого хӀавлу-къуват щибниги жоялъе гьечӀо, Аллагь. Гьеле гьединаб дугӀа гьарулеб буго аварагас Аллагьасде, гьагъабгощинаб къварилъи жинда бихьаниги, жиндего цӀалеб буго кинабниги гӀайиб, я гъол гӀадамазе рехулечӀо, яги Аллагьасде данде кӀалъалечӀо, гьаб бажарулареб жо тӀадкъанил абун, гьагъадинаб дугӀа гьарулеб буго. Жакъа къоялъги нилъехъа, нилъеда тӀад лъица букӀани зулму гьабуниги, нилъер диналда жаниб нилъеда цо жо бажаричӀониги, бажарулареб жо тӀадкъанил абун Аллагьасде гӀайиб чӀвазеги, гьебмехалъ цоги нилъер, цоги батӀиял чагӀазде гӀайибал чӀвазеги гӀедегӀула нилъ, гьаб аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, мисал босизе тӀадаб букӀуна нилъеда. Гьанже нилъеца кӀалъазе рагӀи кьелаха, МухӀаммад ГӀариф. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьас къасисеб нилъер сордо баракат-рахӀматалдалъун бачӀараб батайги, нилъер хабаразулги чӀагоязулги, киназулго мунагь чурулелъунги батайги. Аллагьасул баракат-рахӀмат нилъеде тӀаса гъудулареб сордолъунги Аллагьас нилъее гьаб гьабуралъун батайги. МигӀражалъул сордоялъ нилъеда тӀад гьабураб фарз бугелъул как, дица гьелъул цо дагьаб хиралъиялъул хӀакъалъулъ бицина, кигӀан нилъеда лъалеб, нилъ гьелда гъорлъ ругеллъун ратананиги, ракӀалде щвезелъун букӀинеб. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда жаниб абулеб буго: «إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا». ТӀадегӀанав Аллагьас муъминзабазда тӀад фарзлъун гьабунила фаризияб как. Гьале гьаб къасисеб сордоялъ нилъер авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, мигӀражалде гьоболлъухъги ахӀун, Аллагьас нилъее кьураб кӀудияб сайгъат буго гьаб. Нилъеда, нилъее захӀмалъилъун, нилъее гӀакъубалъун гьелда релълъараб цогиги гьанже жо бихьананиги, гьеб как буго нилъее Аллагьасул рахъалдасан бугеб кӀудияб, жинда жан данде жо цӀан бажарулареб кӀудияб сайгъат буго нилъее кьураб Аллагьас. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулеб буго, щуго как бугила, гьанже Аллагьасул лагъзадерида тӀад гьабураб, щив чи вугонаниги гьел какал жинца ран, жинца гьел тӀаса-масаги гьаричӀого, гьезул хӀукъукъалги хвеза гьаричӀев, гьанже гьаб жоги суннатила абун, мисалалъе, жалсату истирахӀат, кӀиябго суждаласа тӀаде вахъун, алхӀам цӀализе тӀаде вахъиналъе гӀодов вукӀиналъул гӀодов вукӀин батананиги, кверал рорхи батананиги, гьелда релълъарал цо-цо гӀисинал гьайатал, какил гьайатал, гьел жал тӀаса-маса течӀегӀан заманалда жани, гьел жал хӀачӀого течӀегӀан заманалда жани. Аллагьасда аскӀо эсие букӀунила къотӀи, эв чи алжаналда жинца лъугьинавилила абураб Аллагьасул къотӀи бугила Аллагьасда аскӀоб. Щив чи вугонаниги жинца гьел жал гьаричӀев, гьел как жинца букӀине кколила къагӀидаялъ, жиндир гьайаталги, суннаталги тӀуран, тӀуразаричӀев, гьеб как тӀаса-маса тарав чи, гьанже гьев чиясда аскӀоб Аллагьас бугила, гьесиеги бугила Аллагьас аскӀоб къотӀи, Аллагьасе бокьанани Аллагьас эсие гӀазаб гьабила, бокьанани Аллагьасул гурхӀел рахӀмуялдалъун алжаналдаги лъугьинавила. Жегиги буго цоги хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул: «مثل الصلوات الخمس», щуябго какалъул мисал, «كمثل نهر عذب», роцӀцӀараб гӀоралъул мисал бугила щуябго какалъул. Щив чи вугонаниги гьев къоялда жанив щуго нухалъ гӀоралда жаниги лъугьун, гӀоралда жанив жив чодезеги чвердон, гьелъ гӀорул лъинца жив вацӀцӀад гьавулев киниги, гӀисинал мунагьазасан каказ гьев чиги вацӀцӀад гьавулила. Жегиги буго цоги хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул: «إن الصلوات», хӀакълъунго щуябго как, «كفارة لما بينهن». Какалдасан какалде, мисалалъе, рогьалил какалдасан къаде какалде щвезегӀан, къаде какалдасан бакъаниде щвезегӀан, бакъанидасан маркӀачӀуде щвезегӀан, маркӀачӀудаса богоде щвезегӀан, гьел каказда гьоркьор ругел заманазе как бугила кафарат. Гьелъие далил, хӀужжа бугила, жиндиц, мисалалъе, как къабул гьабун букӀине кколеб къагӀидаялъ Аллагьасда аскӀоб жиндие жаза щолеб каклъун нилъеда как буги, гьединаб какалъе далил, хӀужжа бугила, мисалалъе, рогьалил как баралдасан къаде как базегӀан гьагъав чиясда мунагь гьабизе кӀвезе гьечӀила. Гьединго гьел цогидал каказегиха. Гьеле гьеб бугила гьелъие далил, жиндир как мухӀканго букӀине кколеб къагӀидаялъ Аллагьас аскӀоб жаза щолеблъун букӀиналъе далил. ГӀибадатазул бищун, нилъеда Аллагьас тӀадкъарал гӀибадатазул бищун хириябги буго как. Гьеб как гӀибадатазул бищун хирияб, нилъеда тӀадкъараб гӀибадатазул бищун хирияб букӀиналъе далиллъун кколеб буго. Гьанже элде тӀоре гьесизариха нилъее чанго нуха Къуръаналда жаниб, Къуръаналда жаниб акъиму батананиги, гӀемерал амрабазалъун буго нилъеда Къуръаналда жаниб бачӀун, гьеб какалда тӀад нилъеца чӀей гьабиялъеха. Аварагасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бицунеб буго, цониги Аллагьасул рахъалдасан лагъасе лъикӀаб кьеялъ цониги щибниги жо кьечӀила, кӀиго ракагӀатаб как бай гурогоха. КӀиго ракагӀатаб какалъул гьелдасан кӀудияб сайгъат Аллагьас нилъее цониги чиясе кьечӀила. МухӀаммад ибн Сиринидасан бицунеб, рахӀимагьуллагьу тагӀаласда, жиндие ихтияр кьунанила بين الركعتين وبين الجنة, алжаналда гьоркьобги кӀиго ракагӀатаб какалдаги гьоркьоб жиндие ихтияр кьунани тӀаса бищизе букӀине, لاخترت الركعتين, жинца тӀаса бищила, кӀиго ракагӀатаб как жинца тӀаса бищила алжаналдасан. Алжаналъе мун а, гьаб кӀиго ракагӀатги бокьараб кисеб тӀаса бищила абураб мехалъ жинца кӀиго ракагӀатаб как тӀаса бищила. Щайгурелъуйла, алжаналда жаниб бугила жиндирго разилъи, жиндие рахӀат, кӀиго ракагӀатаб какалда жаниб бугила Аллагьасул разилъи. Аллагьасул разилъи бокьинила жиндие, жиндиего бугеб рахӀаталдасан. Жеги ТӀадегӀанав Аллагьас анкьабго зоб бижараб заманаялъ, зобалги малаикзабаз цӀураб мехалалъ, Аллагьасе эл малаикзабаз лагълъиги гьабураб мехалъ, какалдалъун цо лахӀзаталъ гъапуллъичӀого, малаикзабаз Аллагьасе какалдалъун бугила гӀибадат гьабулеб, цингиги мехалалъ щибаб анкьго зоб бугелъул, анкьабго зобалъе гьабула نوعا من العبادة. Гьанже гӀибадат какалда жанисан анкьабго зобалда ругел агьлуялъе гьабунила гӀибадат тӀадкъай. ТӀоцебесеб зода ругел чагӀи ругила хӀатӀазда рахъун чӀарал, Исрафил малаикас сур пуйзегӀан. Жегиги цоги зодор ругел малаикзаби рукӀине ругила, гьединго рукугӀалда чӀарал. Жеги цоги зодор ругел малаикзаби ругила суждаялда чӀарал. Гьанже агьлул гӀиллин ва агьлул гӀарш. Гьанже гъол рукӀин ругила, гъол гӀаршалда тӀад тӀаваф гьабулеллъун, Аллагьасе жодоца тасбихӀ гьабулеллъун, мунагьал чури гьабулеллъунги ракьалда ругел чагӀазул жодоца как балел гӀадамазе. Аллагьас гьанже гьел киналниги зобалазда ругел малаикзабазе жодор ругел гӀибадаталги данде къан, ракьалда ругел Аллагьасул лагъзадере сайгъатлъун гьабун кьунила как. Гъозиеги, гьанже зобалазда киналниги тӀубараб зобалазда ругел малаикзабаз гьабулеб гӀибадаталъул бутӀа гъозие букӀинеха. Жегиги эл ракьалда ругел гӀадамал малаикзабаздасан тӀокӀ гьарунила эб какда жаниб бугеб Къуръан цӀалиялдалъунги. Гьанже ТӀадегӀанав Аллагь жеги Къуръаналда абула: «بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون». Гьединал гьел чагӀила жодоца балъгояб жоялда иманги лъолел, жодоца къойил щуябго какги балел, «ومما رزقناهم ينفقون», жодое Аллагьас ризкъилъун кьураб жоялдасан жодоца нафакъаги гьабулел. Гьединал аятал Къуръаналда жаниб цӀакъ гӀемерал руго какил хӀакъалъулъ рачӀарал, элъул хиралъиялъул хӀакъалъулъ рачӀарал. Гьанже цониги бакӀ, «فلم تجد ذكر الصلاة في موضع من التنزيل», цониги бакӀ гьечӀила Къуръаналда жаниб, икъаматила абун рехсон гурого. Гьанже мунафикъзаби рехсолеб бакӀалде щвараб мехалъ абулеб бугила: «بسم الله الرحمن الرحيم». Муъминзабазул хӀакъалъулъ акъиму батананиги, мукъимина батананиги, гьагъаб лафзалдалъун бугила муъминзабазул хӀакъалъулъ рехсон, мунафикъзабазул хӀакъалъулъ гьадинаб къагӀидалъ рехсон бугила: «بسم الله الرحمن الرحيم. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون». КӀудияб балагь, къварилъи гьеб жо бугила гьедин мусаллина, как балел гӀадамазе, кинал как балел гӀадамал, «الذين هم عن صلاتهم ساهون», жалги жодор какдасан сагьвилъун ругел, тӀаса-маса как балев чагӀиха. Жегиги аварагасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бицунеб буго, нужедасан вукӀин вугила: «إن منكم من يصلي الصلاة فلا يكتب له من صلاته إلا ثلثها». Нужеда гьоркьосан рукӀине ругила гӀадамал, жодоца какги балел, кинниги жодоца бараб какалъул кири, элъул какалъул лъабил бутӀа гьабун, цо бутӀа гурого жодое кириялъул хъваларел гӀадамал. Гьединго жегиги нахъеги абулего: «ربعها», ункъо бутӀаги гьабун, цо бутӀа гуро букӀине гьечӀел. Ха жегиги абулего: «خمسها», щуго бутӀаги гьабун, цо бутӀа гуро жодое букӀине гьечӀел. Жегиги абулего: «سدسها», 10 бутӀаги гьабун, цо бутӀа щвезегӀан, гьедин такрар гьабулев аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Лагъасе, ай, гьелъул магӀна хӀасил, лагъасе хъваларила какалдасан жиндица пикру гьабурабгӀан къадар гурого. Какил пикру, гьанже кинаб къагӀидалъ гьабилан нилъеца гьаниб хадубхун бицина, иншаллагьу рахӀман, гьединаб къагӀидалъ пикруги гьабун, гьедин бараб какалъул гурого, барабгӀаналъ къадаралъ гурого гьесие какалдасан кири хъвазе гьечӀила. Щив чи вугонаниги жегиги жинца барав кӀиго ракагӀаталъул как, «مقبلا على الله بقلبه», ракӀалдалъун жив Аллагьасдеги вуссун, гьанже «خرج من ذنوبه كيوم ولدته أمه». Эбелалъ жив гьавуравгӀан вацӀцӀадго вачӀине вугила, мунагьаздасан вацӀцӀалъизе вугила гьев чи. Гьанже жегиги бицунев аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, «إن في الصلاة التي», гьанже какда жаниб бугила, гьанже загьирабги батӀиниябги кӀиябго рахъалдасан как къабул гьабизе кканани бугила, 10 000, гьанже 10 000 хаслъи бугила. Цингиги гьеб 10 000, гьеб жо жаниб бачанила, 12 000 жани, гьединго гьеб 12 000 жани бачанила, 12 хаслъиялда жани. «فمن», щив чи вугони, «أراد أن يصلي فلا بد أن يتعاهد هذه ال12 خصلة». Щив чи вугонаниги загьириябги батӀиниябги къагӀидаялъ, кӀиябго къагӀидаялъ гьев чиясул как къабул гьабизе кканани, гьале гьеб 12 хаслъи эс цӀунизе кколила. Эзул тӀоцебесеб бугила ал-гӀилму, лъазе кколила гъосда как. Щиб жо хӀакъикъаталда жинца балеб жо, как кина къагӀидалъ балеб, гьанже гьелъул кинабниги жо лъазе кколила. لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال, авараг вукӀиналъулан жинца абун: «عمل قليل في العلم», лъазеги лъан гьабураб дагьа-макъаб гӀамал, «خير من عمل كثير في جهل», лъазеги лъачӀого гьабураб, гъолъул хӀукъукъалги лъачӀого, букӀине кколеб къагӀидалъ гъобги лъачӀого гьабураб гӀемераб гӀибадаталдасан дагьа-макъаб къатӀрагӀанасеб бугонаниги, лъазеги лъан гьабураб гӀамал хирияб бугила. Гьеб буго гьелъие далил-хӀужа. КӀиабилеб каки чури. Гьеб лъиеги далил-хӀужа буго, «لا صلاة إلا بطهور» абураб. Каки чури рацӀцӀалъиялдалъун гурого как букӀунарил абураб. Лъабабилеб ретӀел, тӀад ретӀулел ретӀел. Гьелъиеги далил буго Къуръаналъул аят, بسم الله الرحمن الرحيم, «خذوا زينتكم عند كل مسجد». Нужеца ретӀила нужерго ретӀел щибаб какалда аскӀовел абураб мурад бугелдасан. Ункъабилеб حفظ الوقت, гӀужги лъазе кколаха нилъеда чара гьечӀого какил, цебехун кканани, нахъе ун кватӀун мисалалъе кканани, кватӀун ккараб бецӀун ккун гурого цебе, гӀуждаса цебехун ккараб какги нилъер малъуларо, бегьуларо гьебги. Гьелъиеги далил-хӀужа буго Къуръаналъул аят, بسم الله الرحمن الرحيم, «إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا». ХӀакълъунго как гьеб бугила муъминзабазда тӀад жиндие гӀуж чӀезабураб фарзлъун гьабун. Щуабилебги къиблаялде руссин, къиблаялдеги руссинчӀого бокьараб рахъалдехунги ралагьун, гьебги какги нилъер бегьуларо. Гьелъиеги далил-хӀужа буго ТӀадегӀанав Аллагьасул рагӀи, بسم الله الرحمن الرحيم, «ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام». Байтул доб хӀарам КагӀба рукъалдехун нужеца какда жаниб нужер гьумер буссинабейила абураб Къуръаналъул аят буго гьелъие далилги. Жегиги анлъабилеб ният. Ният гьечӀогоги как буцӀцӀунаро. Гьелъиеги далил-хӀужа буго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул рагӀи, «إنما الأعمال بالنيات» абураб. ГӀамалал хал гьабулего батӀалъи гьечӀо, как букӀа, бокьараб гӀибадат, гӀамал, кинабниги жо нияталдалъун гурого, ният букӀун гурого, Аллагьас гьеб нилъер къабул гьабуларо. Анкьабилеб «Аллагьу акбар» аби буго. Гьелъиеги далил буго саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул рагӀи, تحريمها, какалда, как бухьин, التكبير, Аллагьу акбар аби буго. Гьанже, وتحليلها, какалдасан вичиги, التسليم, салам кьей буго. Микьабилебги القيام, вахъун чӀей. Гьелъие далилги буго Къуръаналъул аят, بسم الله الرحمن الرحيم, «وقوموا لله قانتين». ИчӀабилебги алхӀам. АлхӀам цӀаличӀогоги как нилъер бегьуларо. Гьелъие далилги буго Къуръаналъул аят, بسم الله الرحمن الرحيم, «فاقرءوا ما تيسر من القرآن». 10-абилеб рукугӀ, 11-абилеб сужуд, 12-абилеб къугӀуд, гӀодов чӀейги, аттахӀияту цӀализе букӀине. ГӀилму гьанже нилъеда церехун 12 хасли бицана, гьел рицинехъ руго кина къагӀидалъ рукӀунияни. Мисалалъе, гӀилму абунани, гьелъ лъабго батӀияб къагӀидалъ бугила. ТӀоцебесеб бугила, أن يعرف الفريضة من السنة. Какда жанисан фарз щиб жо кколеб? 13-абго рукну фарз, хутӀараб жо суннатилан абун, гьеб жо гӀаги лъай. Фарз кисеб, суннат кисебани лъазе кколила чара гьечӀого. КӀиабилеб, أن يعرف ما في الوضوء من الفريضة والسنة أيضا. Гьединго какичуриялда жаниб фаризияб кисеб кколеб, какичуриялъул анлъабго лага, анлъабго рукну, гьединго хутӀарал суннатал рукӀин. فإن ذلك من تمام الصلاة. Гьаб жо бугила какил тӀубаялдасан. Лъабабилеб, أن يعرف كيد الشيطان فيأخذ في محاربته بالجهد. Жинда шайтӀаналъ жиндие гьарулел хӀиллаби лъай. БатӀинаб рахъ букӀинаха, гьанже гьел шайтӀаналъул макрабазда, гьединал жалазда нилъеца букӀараб къагӀидаялъ цӀакъ бахъун, гьелде данде рагъ гьабизе букӀине. Какичури абунани, гьелъулги тӀубай лъабго жоялдалъун бугила. الأول, тӀоцебесеб, أن تطهر قلبك من الغل والحسد والغش. Гьанже какичуриялда жаниб, какичурилалда цебе жиндица жиндир ракӀ бацӀцӀадаб букӀин кколила, хӀасадалдасанги, гуккелалдасанги, батӀиниял унтабаздасан бацӀцӀадаб букӀин кколила нилъеца ракӀ. КӀиабилеб буго, أن تطهر البدن من الذنوب, мунагьаздасан нилъеца нилъерго черх тей, как базехъун вугӀаги вугелъул, дица гьаб мунагь тела абураб пикруялдалъун. Лъабабилеб, рагӀа-ракьанде щвараб къагӀидаялъ какичуриялъул лугбал чури. Гьанже ретӀел абунани, гьелъулги тӀубай гьединго лъабго жоялдалъун буго гьебги. Гьелъул мисалалъе тӀоцебесеб буго, أن يكون من الحلال, тӀад ретӀулеб ретӀел как балеб мехалъ гӀаги хӀалалалдалъун букӀин. Чияхъа бахъараб гуреб, хӀарамаб боцӀиялде босараб гуреб, гьелда релълъарал цогидал-цогидал къагӀидаялъ гьечӀого хӀалалаб букӀин. КӀиабилеб, أن يكون طاهرا من النجاسة, жиндасан гӀафу гьабулареб, какилъ бегьулел жалаз гурел цогидаб къагӀидалъ нажасаб жо ратӀлида тӀад букӀин, ретӀел бацӀцӀадго букӀизе ккей. Лъабабилеб, гьанже, суннат, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул суннаталда жинца рекъелъи гьабулеб къагӀидалъ букӀин, гьанже, мисалалъе, чӀухӀиялъе, гьанже гьелда релълъараб цоги-цогидаб къагӀидаялъ, мисалалъе, ретӀулеб ретӀелаб букӀунгутӀиха. ГӀуж цӀуни абунани, лъабго жоялдалъун буго, гьебги, гьанже, мисалалъе, гӀуж, какил гӀуж лъайха. Гьанже, гьединго как ахӀулев чиясул гӀенеккун батананиги, бакъ-моцӀалде балагьун батанани, кинаб къагӀидалъ батананиги, гьеб как лъазабизеха. Гьанже гьелда релълъарал гӀемерал жал руго, батӀиниялги загьирияб къагӀидалъ нилъер как бегьизе кканани, гьелъул цӀунизе кколел. Гьанже гьелъ букӀуна нилъеда имамзабаца кутакалда тӀадчӀей гьабулеб букӀунеб, жамагӀат какде хьваде, жамагӀат какде хьваде, рокъоб нилъерго букӀине кколеб къагӀидалъ, Аллагьасе хушугӀ-хузугӀалда базе кӀолеб гьечӀунани, жамагӀаталда гьоркьов цо чи гӀаги гъодинаб къагӀидалъ как балев чи вукӀун, гъосуе бугеб хиралъиялъ нилъерги киназего жамагӀаталда ругел чагӀазул как къабул гьабизе рес букӀиналъе гӀолон. Гьединал жал рукӀиналъе гӀолон букӀуна нилъеда кутакалда тӀадчӀей гьабун, имамас жамагӀат какде рачӀайилан гьарулел. Аллагьас нилъее киназего тавфикъ кьеги, букӀине кколеб къагӀидалъ какилъ хӀукъукъалги цӀунизе, какги букӀине кколеб къагӀидалъ чӀезабизе букӀине, жамагӀаталде хьвадигун цадахъ. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу. Алъан вукӀанаха, вугищ? ВачӀа цо кӀиго рагӀи абизе. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Хадуб, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Аллагьас киназулго гьараразул гьарарабги къабул гьабеги. Аллагьас бицаразул бицарабги къабул гьабеги. Аллагьас гӀоло гьабураб батайги. Къаси хирияб сордоялъ гӀам гьабун, гьаре кинацаго 40 чиясда гьоркьов цо вали вукӀунил абулелъул, гъосул дугӀа къабуллъун цогияздеги тӀири щвезе букӀине, уммат гӀаммаб, аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, умматалъе гӀам гьабун дугӀа гьабулев вукӀаралъул гъосда нахърилълъараллъун рукӀине. Гьанже аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьадин магӀнаялда буго хӀадис буго: «ليفتحن القسطنطينية». Хадуб нахъ заманаялда Константинополь бахъизе буго. Гьанже гьеб бахъулев боги, «نعم الجيش جيشها», гьеб бахъулеб боги боязул лъикӀаб бо букӀин буго, «ونعم الأمير أميرها», гьелъул цевехъанги амирзабазул бищун лъикӀав амир вукӀин вугоил абун, гьедин абун тун букӀараб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьанже гьев чи кколев вуго, хириял диналъул вацал, МухӀаммад аль-ФатихӀил абун, кӀудияв тӀарикъаталъул устарги ккола гьев. Гьев чияс бахъана гьеб Константинополь. Гъов МухӀаммад ФатихӀил рагӀаби рицин хъругьис нужее. Гъос абулеб буго, какал гьарун, алани нилъ кьералги гьарунха, как базе эхетараб мехалъ, нахъа гӀисинал лъималазул релъи хъуй рагӀулареб жамагӀаталда гьелъул букӀинеселда хӀинкъизе ккелилан. Жакъа нилъер гьани, МигӀражалъул сордоялъ, гьединго рузманалъул заманаялъ, гьединго хириял сардаца, къояца нилъеда цадахъ нилъер гьани рачӀунел лъимал рихьараб мехалъ, гьелдасан рохун, жакъа нилъер жамагӀаталда, нилъер къавмалда гьеб бицунеб гӀадинаб ургъел чӀвазе ккеларилан ккараб хӀал буго. Аллагьас тавфикъ кьеги гӀолохъабазе, гӀисинал гӀун бачӀунеб гӀелалъе, исламги лъазабизе, исламалъул хӀукъукъалги лъазаризе, аварагги вокьизе, аварагасул ирсилалги рокьизе. Лъица кин щиб бицананиги, гӀурусазул аби буго медалалъул кӀиго рахъ букӀунил абун, жакъа батӀи-батӀиял течениеби раккиги, цоги вагьабиял ратаниги, шигӀитал ратаниги, цо рахъалъ рахӀматги ккана нилъее гъоб. Нилъеда лъала, хасго интеллигенция, лъеб диналъул цо кӀудияб кӀвар гьабизеги толароан, нилъее гьабизеги гьабулароан, цо гӀиси-бикъинал чагӀаца гьеб динги гьабун букӀана гьеб. Раккун гъол чагӀаца гъозул лъималги, гьединго кӀуди-кӀудиял хӀакимзабиги дал къеркьезаруна, жодорго чагӀи гъвагъолъ къазаруна гьеб мехалъ. Бокьаниги бокьичӀониги диналъул тӀалаб гьабизе ккана, ургъел гьабизе ккана. ХӀакъаб нухалде тӀовитӀарасда, хӀакъаб рахъги бичӀчӀана мекъи ккарасда щиб хабили? Инна лиллагьи ва инна илайгьи ражигӀун. Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, талихӀ бугев чи гьезда цадахъ вукӀинарил абун, гьебги Аллагьасул хӀукму буха, Аллагьас нилъ киналго хӀакъаб диналда тӀоритӀаги. Цогиги цӀакъ лъикӀаб жо буго, нилъ кантӀанани, нилъеда бичӀчӀанани, жакъасеб къоялъ нилъер гӀемераб гӀузру-гӀилла букӀуна, батӀи-батӀи жоялда тӀасан нилъер яшавалдасан, хьвада-чӀвадиялдасан гӀемерав чи зигардула, гьардезе рахъуна, мисал, нилъеда рихьула гьани, гьардезе рачӀуна, рес къотӀиялъ рачӀунел ратила, рес къотӀичӀого рачӀунелги ратила. Гьединго чанги батӀи-батӀиял балагьал рачӀуна, мисал, гьале гьорол балагь биччана Аллагьас нилъеде тӀаде, мисал, абулев 29 чиясул чердак ун бугили босуин абун. Ракьу ун бугил абулев гьединго. ГӀаса, мисал, цо чиясул чердак босу ун буго гьедина, зарал гӀезе-гӀезегӀан заралал ккана гӀадамазеха. Гьединал батӀи-батӀиял заманалъ батӀи-батӀиял балагьал риччала БетӀергьан Аллагьас тӀаде. Аллагьас Къуръаналда абулелъул: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولنبلونكم بشيء من الجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين». Аллагьас абулего, МухӀаммад аварагасул хитӀаб гьабунха, дицайила нужер батӀи-батӀи жоялъул хӀал бихьизе бугила, ракъизаризе ругила, боцӀи, кодоб бугеб боцӀи мукъсан гьабизе бугила, гӀадамал хвезаризе ругила. БатӀи-батӀиял рагъал риччалаха, нилъеда рихьулел руго, нилъеда сверухъ ругел бусурбабазул исламил хӀукуматазда, нилъерго гьаниб чан терактал гьаруларел, чан батӀи-батӀиял багьанаби ккун, аварияби ккун, гӀадамал чӀваларе, холаре. Гьединго пихъал, батӀи-батӀи цӀорой ккун, гьединан тӀаде батӀи-батӀиял хӀутӀал риччан, Аллагьас нилъее мукъсан гьабула гъоб. «وبشر الصابرين», дуца сабур гьабурал чагӀазда рохел бицейила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. «الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون». ЖодотӀе балагь бачӀараб мехалъ жодоца абулеб: «إنا لله», Аллагьасе ругила рижарал кинабго, гьаб кинаб сверухълъиги Аллагьас кьураб бугила, «وإنا إليه راجعون», хадур руссин ругилги Аллагьасде ругила, гьесда лъачӀого лъугьарал ругурил щибнигил абун. «أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون». Гьел гӀадамал руго, жододе Аллагьасул рахъалдасан рахӀматги, Аллагьасул баракатги рещтӀин ругел гӀадамал, гьел гӀадамал руго хӀакъ нухалда ругел гӀадамалги абун. Диналъул вацал, жакъа нилъер цӀакъ хӀалуцараб, иламун нилъецаго хӀалуцинабунха, сверухъ ругел дуниялалъул агьлуялъ гьелчезабулев вуго дуниял. Цоца политика, жодо-жодор политика буго. РахӀималлагь ГӀабдулгъани МухӀаммад абухъего, лъукъарал, болъонал гӀадинан, гӀемер, нилъее срочно гӀемер гӀарац къваригӀун буго. Цингиги гъодинан гӀемер гӀарац къваригӀарал чагӀаца къваригӀинчӀезулги рахӀат хвезабулеб буго. Цингиги балъаргъун буго халкъ. Гьеб кинабго жо Аллагьасда лъачӀого лъугьунеб жо гурелъи нилъеда лъала. БатӀаго кинабго хӀехьел абу жо гуро, аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, «خير الأمور أوسطها», амруязул бищун лъикӀал гьоркьохъел ругил абун. Нилъеца берцинлъиялдалъун нилъерго яшав бачанани, нилъеда Аллагьас батӀи-батӀияб жоялъул хӀал бихьулеб букӀин батилил дирил абун. Щивав чияс вукӀуна, мисалалъе, цо МухӀаммад врач вукӀуна, унтараздалъун балагьалъукь ккезула гьав чи. Гьасухъе 100 унтарав вачӀуна, 101 абилевги вачӀуна. Гъоб къоялъ, гъоб мехалъ гъоб экзамен проходить гьабичӀунани, гьебги Аллагьас хӀал бихьулев вукӀарав чи вуго гъов. Цо дун гӀадинав чи учительлъун тӀамула, дирги бихьула хӀал, 100 вачӀуна цӀалдохъан, 101 абилесулгиндалъунги хӀал бихьула дирги. Щивав чиясул Аллагьас хӀал бихьулев вуго, нилъ экзамен проходить гьабулев чагӀи руго, диналъул вацал. Цинги нилъеда лъаларо Аллагьас нилъеда хадуб щиб тӀад къазе бугебали. Жакъа къоялъ цо гьитӀинав гӀолохъанчи вукӀуна, нихьит вукӀуна. Чанго батӀи-батӀи жоялдалъун Аллагьас экзамен хӀалбихьи гьабулев вукӀуна гъосул, цо-цояца проходить гьабулаго, цо-цояца гьабуларо, метерисеб къоялъ гъов росдал бегавул вахъине бегьула, росдал имам вахъине бегьула, районалъулги вахъине бегьула, республикалъулги вахъине бегьула гъов. Нилъеда лъаларо гъосда хадуб щиб бугебали, Аллагьасул хӀукму щиб бугебали. Нилъеца гьале гьаб Аллагьасул хӀукму бугил абун, гьел тӀи бачун, нилъее тӀаде бачӀараб къварилъиги, гӀатӀилъиги, цого къагӀидалъ жаниб бачин нилъеда кӀванани, гьеб буго нилъее дуниялдаги ахираталдаги рохел бугеб жо. Гьеб буго нилъее аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, васиятги ва нилъеда малъун тараб жо, дир бичӀчӀулеб бакӀалъ беде. Аллагьас нилъее киназего хӀакъаб хӀакъалъун, батӀулаб батӀулалъун бихьизе тавфикъ кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Аллагь разилъаги. Гьанже цо кӀиго рагӀи абун лъугӀизе тедахъ нилъеца гьанже кватӀизехъин вуго. Гъоб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, авараг мигӀражалда вачиналъул хӀакъалъулъ мисал бачунеб букӀана гъоб. Ханас цо жиндирго вазирасда, гьанже замил абилаха нилъер мацӀалда абулеб бугонани, тӀад къан бугонани цо пуланаб хӀалтӀи гьабизе. Гьанже тӀад къовухъе хӀалтӀиги гьабун, жинда малъа-малъарабги гьабун, гӀемераб къоги бихьун, гъинги бихьун, тӀадаб жоги гьабун, гьанже ханас гъосие тӀадеги ахӀун, цадахъ гъов цӀунизе милиция, полиция бугониги вачизе бачун, тӀадеги ахӀун, кӀудияб къадру-къиматги гъосо гьабун, гъосие подарокги кьун, кӀодо гьавиялда релълъараб жо бугила. Нилъер МухӀаммад авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гъосда тӀадкъараб, цинги гъов мигӀражалде ахӀиги, гъосда тӀадкъараблъун бугеб гъоб дагӀват гъос жиндасаго бажарухъе, Аллагьас тӀад къовухъе, Аллагь разияб хӀалалда тӀобитӀанила. Цинги гьаб ракьги, ракьалда тӀад бугеб жоги, гьаб дуниял гӀечӀила гъосда бихьараб къоялъухъ дандбитӀун жаза гьабизе. Гьелъ вачанила Аллагьас гъов зодове. Дуниялги, дуниялда жаниб бугеб жоги гӀечӀила гъосда бихьараб гъин, къо бихьиялъухъ гъосда бихьараб жоялда дандбитӀун жаза гьабизе. Гьелъие гӀоло гьеб кӀудияб къадру-къиматги гьабун, хадув чиги витӀун, цӀунизе Жабраил малаикги витӀун, тӀад рикӀкӀине буракъги кьун, жиндаго аскӀове ахӀанила гъов кӀалъазе. Цинги Жабраил малаикасецин тӀаде доступ гьечӀеб бакӀалдасаги эхеде ун, Аллагьасда дандчӀвана МухӀаммад авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьеб къо бихьизе бихьун, гьелъие дандбитӀун букӀараб жаза буго гъосие гъоб. Гьанже дандчӀвараб бакӀалда щиб гъоб тӀоцебе абураб? Гьанже аварагас Аллагь вихьарабго абуна: «Ат-тахӀиятул мубаракату ссалавату ттайибату лиллагь». Киналниги тахӀиятал, нилъеца абулаха, приветствиейилан абун, киналниги ругелщинал тахӀияталги, гьабулебщинаб гӀибадат-гӀамал, какалги, цинги берцинал рагӀабиги, кинабниги жо Аллагь дуе буго, Аллагьасе буго. Нечеялъ нечон холаго абуна гъос гъоб. Цинги Аллагьасул жаваб буго гъосие: «Ассаламу гӀалайка айюгьан набийю ва рахӀматуллагьи ва баракатугь». Дуда Аллагьасул салам лъеги, я гьав авараг, Аллагьасул рахӀматги баракатги лъеги дуда. Гъосие жавабалъе кӀалъана Аллагь гьагъадин. Цинги хадув абулеб буго аварагас: «Ассаламу гӀалайна ва гӀала гӀибадиллагьи ссалихӀин». Салам лъеги нижедаги, Аллагьасул лъикӀал лагъзадеридаги. Гьединги абун, цинги гьабулеб буго Аллагь цо вукӀиналъе нугӀлъи, шагьадат битӀулеб буго: «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва ашгьаду анна МухӀаммадан расулуллагь». Цинги гьагъаб кинабниги жо Аллагьасулги аварагасулги гьоркьоб бугеб хитӀаб рагӀулила зодор ругищинал малаикзабазда. Киназго цадахъ битӀулила, шагьадатги бегьизабула, суждаялда речӀчӀулила хӀайранлъун. Гьанже гьелда хадуб нилъеда тӀад гьабун бугоха аварагасе салат битӀи. Ахиралда: «Аллагьумма салли гӀала саййидина МухӀаммад ва гӀала али саййидина МухӀаммад». Или гьелда гьедин кидаго салат битӀун, гьеб салат битӀанани, авараг нилъееги вокьун вачӀуна, аварагасе нилъги рокьула, аварагасе рокьулел, аварагасул ливаул хӀамдалда гъоркь къиямасеб къоялъ рахъунеллъун гьареги нилъ киналго цадахъ. Гьанже Аллагьас киналниги квешал мажлисал чурулеб, мунагьал чурулеблъун гьабеги гьаб мажлисги, Аллагь разилъаги вагӀза гьабизе рахъарал гӀалимзабаздаги, рачӀарал нужедаги азарабго баркалаги буго. Гьанже халалъанин абун батанани, тӀасалъугьунги теха, цо сордо буха гьаб жо. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Гьанже цо дугӀа гьабизе ккела, ХӀамзат МухӀаммад. Амин. МугӀалим МухӀаммад. Амин. Тунка. Амин. ДугӀа гьабе. الفاتحة. Садакъа лъабехъа. Садакъа дугӀаби. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. الفاتحة. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.